Ngi nina Adonai matu si Musa songonon dok matu halak Israel asa mamiru nasida jala magsaro todong ni pihakikot di holak kolang ni Migdol dohot laut todong di Baal Zepon apala todong nima nasida magsaro magdodokon laut jadi dohonon ni Fir'aun matagak to halak Israel nunga lilu nasida di tanui nunga di hapit halongonani nasida jadi patakangokku magwani Fir'aun asa dilili nasida asa magmuliau di Fir'aun doho di satok paranganna asa ditada halak Misir au do Adonai jadi di nasida masoni jadi dong tak bukti tu kajani Misir nang litun bangsoi gabi muba magwani Fir'aun doani akan naposonai magadopon Israel akadidok nasida ma puasa tung tabain songoni tung italoa sara Israel lau malua sian kurita jadi dipasang mahukai tanah cara diagaon bangsona dipabuat mahuhut onom ratus huketa kana pinilit doh nasa huketa na di Misir doh tolu halak be pag musuh di atas seluhutna ay dipatakang Adonai do wani Fir'aun raja ni Misir asa didele halak Israel akan naung kuak magite-hite tangan na tumipul jadi didele halak Misir manasida kebedapot sama nasida magsaro magdonokon laut nasahuda hureta ni Fir'aun go di parsiuduna do paranganna magdodokon pihakikot do todong ni Baal Zepon jadi dung jumono Fir'aun gabe manata mahala Israel jali dama halak Misir mangiyahi nasida gabe mayo situtu nasida jadi manganggui mahala Israel tu Adonai akadidok nasida matu si Musa di bae naswadong tanoman di halak di Misir huroa ubadi tagyo kami lau mate di halongonan buasa tung songoni bae non mutu hami tung togi honon muami gok sem Misir dau to kami ya tuho di Misir songonon pasobu mahami di paghatoban halak Misir ay dengganan di paghatoban halak Misir kami siana mate di halongonan jadi dok si Musa matu bangsoi una kamu mabiak masih hokot magwa muna jalai dahamu hamu liau ni Adonai si bahenon muna tuhamu sederion ay halak Misir akan nani da muna sederion dang beida muna nasida go di sareleng-lelengna Adonai do magporang humokopamu asal hohom hamu dungi didok Adonai matu si Musa buasa say mangangguyo tuau dokod mahalak Israel pasabohat nasida alai anggoho hidak matukot mi jala patoto tanganmu tu atas laut jala patolak asa diburus halak Israel tonga-tonga di lauti madalan di nama hiang alai anggoau idama patakangoku magwani halak Misir asa diyahi nasida halak Israel asa magmuliau di Fir'aun dok di sadok paranganna yugetana dok di aka pasiudulna asa nuni tada halak Misir au do Adonai ia dong magmuliau di Fir'aun di yugetana dok di aka pasiudulna dong ibokat mas sugani sugani di bata na magdalan di jolo ni punguan Israel jala lau ibana tupuli nasida hehe ma dohot obun na maksidojong sian jolo nasida jala jongjong tupuli nasida jadi saat matu holak-holang ni paksogani halak Misir dok paksogani halak Israel jadi holo ma obuni saberiba jala manodangi bonginna saberiba nari gabe dang masih padono habe nasida manipat sabong ini dipatotol si Musa matanganna tu atas laut gabe mabau lauti di bain Adonai maghiti-hiti alogo na pusiat pugba manipat sabong ini bahiang lauti gabe tolak ma aka aeki jadi bongot mahal Israel tu tonga-tonga ni laut di nama hiangi jadi hiradok pi aka aeki di siamun do di habirang nasida dungi dia halak Misiri nasida jadi jala bongot siap pudi nasida nasa hoda ni Fir'aun aka huretana do aka parsiuduna tu tonga-tonga ni laut
Jadi maghira torang ngari ibeng Adonai matu parangan ni halak Mesir sian abi dohot obun na maksi jongjong gabe kutuk ma parangan ni halak Mesiri jala diatu akagala pang ni hureta nasida gabe mau ditogu dongi didok halak Mesir ma pogus mahita magadapon Israel ai Adonai dongan nasida mangaro halak Mesir dongi didok Adonai matu si Musa patotol matangan mutu atas laut asa sumuang aka aeke dikup tu halak Mesir tu aka hureta na doho tu aka pasi hudulna jadi di patotol si Musa matangan na tu atas laut kebe sumuang melauti tu dalan nahian mareak torang ngari kabe mapurus mahalak Mesir macupakon aiki kabe ditu dayarikon Adonai mahalak Mesir tu tonga laut ai sumuang ma aka aiki jala dilukupi aka hureta doho aka paksiudul ko disude parangan ni Fir'aun akan namangi hoton nasida tu bagasan laut tanga dong teba sian nasida nangko sada ada angko halak Israel magdalan di nama hiang di tonga-tonga ni lauti jala gabe dokpi di nasida aka aiki di siamun doho disabirang nasida asa dipalu Adonai di nasadari halak Mesir siatanga ni halak Mesir asa dipalu Adonai dinasadari halak Israel siatanga ni halak Mesir kabe di ida halak Israel mate halak Mesir di topi lauti jadi dong di ida halak Israel tangan natibul nabi nae ni Adonai tu halak Mesir kabe mabiak mabangsoi mida Adonai cala poksia nasira di Adonai do di si Musa na posonai